A briefcase. You said you wanted simple for your first job back. Doesn't get simpler. Buena gente, bienvenidos a otro video de este canal donde estaremos analizando en esta ocasión el inglés de Bad Bunny por el medio de tres situaciones o tres oportunidades en la cual está hablando inglés. Por ejemplo, en el programa de James Corden, The Late Late Show, un programa bien reconocido a nivel internacional, y Bad Bunny tuvo la oportunidad de estar con él. También estaremos analizando el inglés de Bad Bunny en la WWE. Finalmente estaremos analizando su inglés en la película The Bullet Train, la cual ha sido una película reciente, creo que se estrenó hace poco. Y vamos a estar también viendo cómo suena el inglés de Bad Bunny en esa película. Así que por favor quédate hasta el final y te sorprenderás de cómo suena el inglés de Bad Bunny en esa película. También en los videos, en los clips que vamos a poner, vamos a analizar el inglés, como ya he dicho, pero también vamos a destacar algunas frases utilizadas, algunos vocabularios, algunas palabras para que te la puedas aprender. Te la vamos a explicar, te vamos a dar la pronunciación correcta y también te vamos a dar algunos ejemplos de cada uno para que la puedas entender por medio de un contexto. Así que nada, quédate en el video y nos vemos ahora. Bien, tal y como estaba diciendo, mi primer encuentro con Bad Bunny hablando inglés fue cuando estaba en la WWE. Eso hace aproximadamente un año y medio. Y tengo que decir que me sorprendí mucho de su inglés. Con una fluidez limitada, lógicamente, pero podía comunicarse muy bien. Al comparar ese video con otros videos que posteriormente vi, me pude dar cuenta que Bad Bunny había mejorado su inglés muchísimo. Que su grado de fluidez había avanzado. Porque en videos como el que vamos a ver ahora, por ejemplo, Bad Bunny no se sentía tan confiado en lo que estaba diciendo y tenía que recurrir al español para poder comunicarse, lo cual es algo común cuando estamos aprendiendo. Eso pasa por la falta de fluidez, pero eso lo vamos a explicar un poquito más adelante. Así que en este video de The Late Late Show vamos a aprender muchísimo. Vamos a aprender de Bad Bunny, vamos a aprender de todo lo que se usa en el video y pues al final vamos a ver qué aprendemos en sentido general de lo que vamos a ver. Vamos a ver el video. Let's have a look at the second clue. This was a text message that one of you sent saying, after what just happened, I think we should go to church. Church, a building used for public Christian worship. Church. What happened, Bad Bunny? Why, you received this text. This text was received to your phone. Yeah. Okay, it was sent to your phone. What happened? Why did you need to go to church? That's my mom text. After she hear my album, my new album, yeah. Hang on. To be To be clear implies being so clear that objects can be seen distinctly. To be clear, you're saying your mother listened to your album and she thought, I've got to text my son saying, after what just happened, I think we should go to church. It's a little hard, mi nuevo álbum está como que medio bacano. The album's big. I'm in problem with my mom and my grandma and my whole family, so... Why is this? What's the problem? Because there's a lot of hard songs, you know? Yeah. You know what means hard? Oh, so you're talking about the explicit nature of the music. Explicit, but the album have the explicit, yes, the content, so... Content, the things that are included or held into something. Yes. The content, so I don't know. But I know love what you, you're Mom. saying. I love you. We're going to the church this Monday. Okay. Sunday. Yeah. Okay. Yeah. I hear what you're saying. You're not a bad bunny, you're a naughty bunny. Naughty, a person who usually has a misbehavior. For instance, your son is such a naughty kid. Bunny, you're a naughty bunny. Yeah, I am.
Si se dan cuenta en este video, Bad Bunny muestra un buen cierto grado de fluidez. Hasta el momento en el que le pregunta sobre su álbum, quiere transmitir algo en inglés, pero le sale el español, porque es su idioma en el que se expresa con sus sentimientos y se siente más cómodo. Por lo tanto, tiene que hablar español. Eso nos demuestra dos cosas. Número uno, que para poder hablar en inglés necesitamos confianza. Necesitamos sentirnos confiados de lo que estamos diciendo. ¿Y qué nos da la confianza? Bueno, estar seguro, y para estar seguro necesitamos experiencia. Ahora bien, ¿cómo ganamos experiencia para hablar inglés fluidamente, sin tener que recurrir al español, sin poder bloquearnos, como nos pasa lo que estamos aprendiendo inglés? Nos bloqueamos. Sé lo que voy a decir, pero cuando llegue el momento en el que tengo que hablar, no me sale nada. La seguridad y la experiencia es lo que te da eso. La confianza la genera la experiencia. La experiencia tú la generas por medio de mucha práctica, mucho hablar inglés y mucho estudio. Por eso muchas personas me preguntan, ¿por qué puedo entender pero no puedo hablar? Bueno, porque escuchas más de lo que hablas. Si tú hablaras más de lo que escuchas, entonces hablarás más que lo que escuchas. No sé si me entendieron. Pero el punto es, ¿tú hablas más de lo que escuchas o escuchas más de lo que hablas? Porque al final tú vas a desarrollar más lo que tú haces. Yo hablo inglés técnicamente fluidamente porque me gusta mucho hablar inglés. Me siento cómodo ya al hablar. No tengo que recurrir al español. Me siento con seguridad porque las cosas que yo estoy diciendo en inglés la he dicho cientos de veces. ¿Por qué tú hablas español con tanta seguridad? O el idioma que sea que hables. Porque las cosas que tú dices en español las has dicho 1001 veces. Y eso hace que pues tu cerebro se sienta cómodo al decir esa frase o esa palabra que tratas de estructurar. Todo lo que yo estoy diciendo ahora mismo en español lo estoy diciendo con tanta fluidez porque ya lo he dicho. Mi cerebro no está pensando, yo solamente estoy hablando, generando. Entonces, eso mismo es lo que tienes que hacer en inglés. Tú no puedes hablar inglés o te trancas o tienes que hablar español porque ya no puedes seguir hablando inglés porque tienes que hablar más en inglés. Tienes que repetir mucho las mismas frases una y otra vez para que tu cerebro no se sienta tan forzado cuando tengas que utilizar esas frases. Lo segundo que aprendemos de este video es que no está tan mal como muchas personas piensan cometer errores. Cometer errores es importante en el proceso de aprendizaje. Y sí, los profesores han vuelto esto un cliché y ya se ha escuchado demasiado, pero es que es la verdad. Los errores son muy importantes en el proceso de aprendizaje, así que deje el miedo de hablar. Fíjate en Bad Bunny. Bad Bunny está cometiendo errores, pero lo está diciendo con mucha seguridad y eso es lo que hace que se sienta más cómodo. Tenemos que entender esto. El inglés es un medio por el cual nos comunicamos. El inglés no es perfección, el inglés es comunicación, el inglés es un medio para comunicarse. Los idiomas salieron a raíz de una necesidad de transmitir ideas, transmitir informaciones y eso no tiene por qué ser perfecto. Vete y dile eso a mis amigos que me corrigen hasta la respiración cuando hablo inglés. ¿Cómo así? Que si no le pongo do, que si no le pongo la auxiliar, que si no le pongo esto, estoy respirando mal, estoy hablando mal. Bueno, sí, hay gente así, pero realmente I don't give a damn about that. Do you? Because I don't give a shit about that. Y eso es lo que tú tienes que tener en la mente. No te importa un carajo lo que las personas vayan a pensar. Bacano. Por lo general, quien te escucha no está atento a tus errores, está atento a lo que tú quieres transmitirles. Así que ponte eso en la mente. Quien sea que te escuche no está pendiente a tus errores, está pendiente al mensaje que tú le quieres transmitir. Y no importa con cuántos errores tú se lo vayas a decir, siempre y cuando la información sea entendida. Piensa en eso y eso te hará sentir más cómodo a la hora de hablar. Vamos a ver esta parte en la WWE en la que Bad Bunny se muestra más confiado. Recuerden, vamos a sacar las palabras, las frases que se utilizan en estos videos para que tú sigas aprendiendo y sigas aprendiendo más frases. Vamos al siguiente video. I think we both did things that we regret last night. Regret. Feel sad or disappointed about something that has happened or been done, especially a loss or missed opportunity. I think we both did things that we regret last night. And two wrongs don't make a right. And I think Two wrongs don't make it right. We both failed. Two wrongs don't make it right, though. And two wrongs don't make a right. And I think we both can be bigger men about this. So I just want to apologize from the deepest part of my heart. Apologize. To feel sorry about something you've done wrong. I apologize to you for what I said yesterday at the party. Okay. I accept your apology, miss. Thank you. Is there Chingón, güey. anything you want to say to us? No.
you don't want to apologize. Guys, you are special. Thank you. But I'm not interested. You're not interested. ¿Estás loco? No. First, you don't apologize. Now you're not interested. Do you have any idea where you are or who you are talking to? You're not talking to Shakira or J-Lo. We are Miz and Morrison. You are in our ring, on our show. And let me tell you something. This ring can be a very dangerous place. Relax. I know who you are. But the only reason that I came here is because a good friend wanted to be on Miss TV. ¿Vieron que bien puede fluir ahora? Ese video fue unos cuantos meses o un año y unos meses después. Eso nos muestra que el tiempo es definitivo para nosotros seguir mejorando nuestro inglés. No te desesperes, sé paciente. Poco a poco las cosas se van poniendo en su lugar y tú vas a ir ganando más y más fluidez cada día, cada vez que pase el tiempo. Lo importante es la constancia, eso es lo que va a definir tu nivel de inglés. Y en Bad Bunny vemos eso. The Bullet Train, la primera película de Bad Bunny hablando inglés. Vamos a ver qué tan bien suena Bad Bunny en esta película. Si se pueden dar cuenta, si se van a dar cuenta, su inglés suena bien afinado, bien refinado. En la película no sé si es la magia de Hollywood. Así que vamos a ver el trailer y vamos a aprender algunas frases más. Vamos a ver. A briefcase. You said you wanted simple for your first job back. Doesn't get simpler. You stab me? Stab. Thrust a knife or other pointed weapon into someone so as to wound or kill. Will ruin your life the way you ruin mine. Ruin. Destroy something, spoil it, or cause serious damage. You ruin mine. Dude, I don't even know you. Ahí está Bad Bunny, hablando inglés. We'll ruin your life the way you ruin mine. Eso es lo que dice Bad Bunny en el trailer de la película. Aunque si quieres ver más, puedes ver la película y ahí podrás ver exactamente cómo suena. Pero nada amigos, esto es todo por hoy. Muchas gracias por ver este video y llegar hasta el final si es que ha llegado. Lógicamente, si me estás escuchando, llega hasta el final del video. Toma en consideración suscribirte a nuestro canal si es primera vez que andas por aquí. Si te gustó nuestro contenido, dale me gusta. Deja un comentario ahí abajo porque esas cosas pueden ayudar a nuestro canal, a que crezca nuestro canal. Así que eso lo apreciaría muchísimo. Y nada, pues nos seguimos viendo en la próxima. Atentos porque vienen videos súper buenos de cómo mejorar su inglés y cómo conseguir fluidez de una forma muy rápida. Thank you so much for your attention. Remember not to drink, not to fall in love, and don't die, please. I want to see you next time, and nothing. See you around.